D'Anna, d'Maja an d'Jana huelen iech elo mat op eng kulinaresch Rees duerch eist Lëtzebuerger Land. Si hunn den traditionelle Plat vun de Kniddele gekacht an et sech gutt schmaache geloss. Hallo! Ech sinn d'Maja. Ech sinn d'Anna. A mir maachen haut Kniddelen. An zwar maache mer déi net egal wéi. Mee d'Rezept ass dat eenzeg a richtegt Rezept vun der Boma Nicole, dat säit Generatioune weidergi gëtt. Fir eis Kniddele brauche mer Eng Kéier 500 Gramm Miel, 200 Gramm Speck, e bësse gerappene Kéis, en hallwe Liter Mëllech, Bio, e bësse Crème fraîche. Da brauche mer e bësse Salz fir an den Deeg a fir herno driwwer. Da brauche mer zwee Bio-Eeër, e bësse Bakpulver, dann e bësse Geméisbouillon, Botter fir an d'Pan a frësche Péiterséileg. An zu gudder Lescht brauche mer nach e ganze bësse Peffer. Fir driwwer. Mir fänken domadder un, dass mer fir d'éischt dat ganzt Miel an eis Schossel man. Sou, lo man mer, lo schloe mer déi zwee Eeër an d'Miel. Also fir dass eis Kniddelen extra fluffeg ginn, dat man och vill Leit, man mir e bëssen Bakpulver dran, an zwar een Téiläffelchen. Sou Anna, wat man mer da lo als nächst? Elo man mer eng Pouz Salz an den Deeg. Net spueren lo. Sou, wann der dee Kaméidi lo héiert, dann ass et bal schnell de Mixer sichen, well als nächst kënnt Mëllech dobäi. An dat maache mer lues a lues. D'Anna mixt an ech schëdden hei eis Mëllech dobäi. Also wéi der gesitt waren eis technesch Kapazitéiten an der Kichen leider begrenzt, dowéinst muss mer et lo um Canapé maan. Sou hei ass elo eise fäerdegen Deeg an elo kann et och schon un d'Kicheplack goen. Mir si lo zréck an der Kichen an d'Anna dat hat scho gutt virgesuergt, well eist Waasser kacht nämlech schonn an da kann lo direkt lass goen. Nach e wichtegen Tipp vun der Boma Nicole, ëmmer een Geméisbouillon an d'Waasser man. Mir hu lo ëmmer ee gudden Zoppeläffel Deeg an da man mer d'Kniddel lues an d'Waasser dran. Wann se no uewe schwamme kann ee se raushuelen. Als nächst brode mer eise Speck an der Pan un an dofir huele mer ee Schnatz Botter fir de Goût. Sou, d'Anna ass ewell eis Kniddele sichen, déi do scho ganz ongedëlleg waarden, an déi komme lo an d'Pan. Lo loosse mer se gutt ubroden an dann soubal se bëssen gebräunt sinn, dann, Anna, wat kënnt dann? Mat Ram an Biokéis dobäi. Fir de frësche Goût an d'Vitaminen fir d'gutt Gewëssen maa mer och nach e bëssen frësche Péiterséileg dran. Mat der Schéier geet et am allerbeschten. Elo kënnt de Biokéis an d'Pan. Lo kënnt och esou schnell wéi méiglech d'Ram derbäi. An do spuere mer och wéi gesot net, et muss jo wéi eng Zooss ginn. Sou, hei sinn elo eis Kniddelen. Do feelen awer elo nach e puer Saachen. An zwar als éischt ganz e bësse Peffer. Dann e bësselche frësche Péiterséileg. Sou, lo e klengen Test fir ze kucken obs du e richtege Lëtzebuerger bass. Wat feelt dann hei nach? Richteg, Magi! Sou, lo komme mer zum interessantesten Deel. Dofir ruffe mer och eis Kamerafra d'Jana. A mir schmaachen. A mir schmaache lo eis eis Kniddelen. Lass mer se kréien. Ok. Ok, Prost. Mmh. Mega gutt. Super. Sou, also leider war d'Boma Nicole haut verhënnert, dowéinst hu mer hire Représentant, hire Fils hei. Geruff, fir dass hien eis gliddeg maacht, jo? Also der ëmmer Bom hir si besser. Gutt. Gutt, dat ass validéiert. Sou, mir soen iech Merci fir d'Nokucken an hoffen iech gläich erëm eng Kéier an enger Kach oder Baksendung rëm ze gesinn. Äddi!